and welcome to Sri Lanka Morning Show. Ayubowan. ඔබට මගේ හද නොලැබෙන්නේ ඔබට මගේ හද නොලැබෙන්නේ මටද කුමාරියක් ඇතේ මාතනි වී නෑලෝකේ මටද කුමාරියක් ඇතේ සොයුරියනේ ඔබට මගේ හද නොලැබෙන්නේ සොයුරියනේ ඔබට මගේ හද නොලැබෙන්නේ සොයුරියනේ ඔබට මගේ හද නොලැබෙන්නේ. Thank you. BVV Family Night 2023, organised by the Committee of the Buddhist Vihara Victoria, on Saturday the 25th of March 2023,
7 p.m. onwards at Hungarian Community Centre. Dinner by Desha Catering. Music by Redemption and DJ Ash. For more details, contact Sujiva on 0430 300 977. Jalanta on 0402 125 057. ශ්‍රී ලංකාවේ දුෂ්කර ගම්මානයක් වන බදුල්ල රිදීමාලියද්ද නේත්‍රා පරිගණක පාසලට ආධාර පිණිස තුන්වන වරටත් පැවැත්වෙන ආප්ප සහ කොත්තු රාත්‍රිය මාර්තු මාස 25 වන දින මෙන්සිස් ශාලාවේදී පස්වරු 6 සිට පස්වරු 11 දක්වා. වැඩි විස්තර සඳහා අමතන්න චතුර 0451 842 455. ආනන්ද 0425 851 577. අයිබෝවන් ශ්‍රී ලංකා මෝනිං ෂෝ වැඩසටහන යටතේ අපි වරින් වර ඔබට ශ්‍රී ලාංකිකයන් වශයෙන් වැදගත් වන විවිධ කරුණු විවිධ මාතෘකා යටතේ ගෙනහැර දක්වනවා. ඉතින් අද අපි කතා කරන්න බලාපොරොත්තු වෙන්නේ අනාගතය බාර ගන්න බලාපොරොත්තු වෙන අපේ දුවදරුවන්ට වැදගත් වෙන මාතෘකාවක්. ඒ තමයි මේ වික්ටෝරියානු ප්‍රාන්තයේ ජීවත් වුණාට මේ රටේදී සිංහල භාෂාව අපේ මව් භාෂාව දෙවන භාෂාවක් වශයෙන් මේ රට තුල හැදෑරීමේ පාසලේ විෂයක් වශයෙන් හැදෑරීමේ වැදගත්කම පිළිබඳව. ඉතින් මේ පිළිබඳව කතාබස් කරන්න අද අපිත් සමග සම්බන්ධ වෙනවා කාවතා වික්ටෝරියානු භාෂා පාසලට සම්බන්ධ කාවතා ද්විතීක පාසලේ සිංහල භාෂා අධ්‍යනාංශයේ ප්‍රධානාචාර්යනීය විදියට කටයුතු කරන පුණ්‍යා පාදුකගේ මහත්මිය. ඉතින් පුණ්‍යා මුලින්ම අපි ඔබව අයිබෝන් කියලා පිළිගන්නවා. අයිබෝන් තුෂාර. මුලින්ම අපට කියන්න දැන් බටහිර රටක ජීවත් වෙද්දී කුඩා දරුවෝ අපේ ශ්‍රී ලාංකීය දරුවෝ මේ සිංහල භාෂාව විෂයක් වශයෙන් හැදෑරීම ඇයි වැදගත්? ඒකට කරුණු රාශියක් තියෙනවා. අපේ අනන්‍යතාවය ඇත්තටම ඉංග්‍රීසි භාෂාවෙන්ට වඩා සිංහල භාෂාවෙන් දරුවන්ට ගෙනියන්න පුළුවන්. දරුවන්ට සිංහල හොඳ දැනීමක් තියෙනවා නම් ලංකාවට ගියාම ආච්චිසියත් එක්ක කතා කරන්න පුළුවන්. ඒ වගේම අසල්වැසියන් එක්ක කතා කරන්න පුළුවන්. අනිවාර්යයෙන්ම ඉංග්‍රීසි භාෂාව මෙහිදී ඉන්න දරුවෙක්ට අවශ්‍ය නැහැ අලුතින් උගන්වීමක්. වික්ටෝරියානු ප්‍රාන්තයේ තියෙන සියලුම භාෂා පාසල් රජයට සම්බන්ධ වික්ටෝරියානු භාෂා පාසල හරහා ඔවුන්ගේ මැදිහත්වීම සහ කළමනාකරණ යටතේ තමයි ක්‍රියාත්මක වෙන්නේ. ඒ නිසා වික්ටෝරියානු අධ්‍යාපන ක්‍රමවේදයේ යටතේ විෂය නිර්දේශ සකස් කරලා තියෙන්නේ. ඒ නිසා VC විභාගය දක්වාම ඔවුන් මේ වික්ටෝරියානු භාෂා පාසලෙන් තමයි මේ විෂය ඉගෙන ගන්න. අනිවාර්යයෙන්ම. VC විෂයට අවශ්‍ය ක්‍රමානුකූල පසුබිමක් පළවෙනි පන්තියේ සිටම ලැබෙනවා. ඒක තමයි කියවීම, ලිවීම සහ අසා ලිවීම වගේ කුඩා පන්තියේදී නම් ඇත්තට ලොකු දේවක් කරන්නේ නැහැ. කියන්නේ ප්‍රෙප් එකේ ඉඳන් දරුවන් ගන්නවා. අකුරු ඉගෙනීම තමයි. අකුරු ඉගෙනීම අපි ගීත ගායනා තුළින් ඒක තමයි විශේෂත්වයේ තියෙන්නේ. අපි අයන්න ලියන වගේම ඒකට පුංචි ගීතයක් උගන්වනවා. දැන් අපි කියමුකෝ පහන් කියලා පයන්න ගන්දි විශේෂයෙන් අපි අනුගමනය කරනවා JB දිසානාගේ අකුරු මිහිර. ඒක ඇත්තටම හුඟක් සරලව ළමයාට ඒ අකුර අවබෝධ කරගන්න පුළුවන්. මේ අකුර මේ ආකාරයෙන් ලියන්නේ කියලා. මොකද ඉංග්‍රීසි අකුරු ලියන්න හුරු වෙච්ච ළමයා එක පාට සිංහල අකුරු ලියද්දී අපහසුතාවට පත් වෙන්න පුළුවන්. ඔව් ඒ වගේම තමයි දැන් පුණ්‍ය කතා කළේ කුඩා දරුවන්ට මේ භාෂාව හැදෑරීමේ වැදගත්කම. දැන් මම ඇත්තටම ඒකට තවත් දෙයක් එකතු කරන්න කැමති පුණ්‍ය. මොකද ගොඩක් දෙමව්පියෝ මේ රටේ VC විභාගයට දරුවන්ව සූදානම් කරද්දී බලන්නේ ඉහළ ලකුණු ලබා ගන්න පුළුවන් විෂයන් තෝරගන්න නේද? අනිවාර්යයෙන්ම. ඔව් එතකොට සිංහල භාෂාව හැදෑරීම බොහෝ විට මේ අපේ දෙමව්පියන් නොදන්න කරුණක් තමයි මේක ස්කේල් අප් වෙන සබ්ජෙක්ට් එකක්. එහෙම නැත්නම් විෂයක් විදිහට අපි සලකන්නේ. ඒ කියන්නේ ඔබ විෂය වික්ටෝරියානු භාෂා පාසලේ 12 වසර එහෙම නැත්නම් 11 ශ්‍රේණියේදී මේ සිංහල භාෂාව දෙවන භාෂාවක් වශයෙන් හැදෑරුවම VC විභාගය සඳහා ඔබ ලබා ගන්න ලකුණට අමතරව අපි කියනවා ස්කේල් අප් මාක්ස් කියලා වැඩිපුර ලකුණු ලබා ගන්න හැකියාව තියෙනවා. හැකියාව තියෙනවා. ඉතින් එතකොට
කොහොමද ළමයෙක්ට මේක සිද්ධ වෙන්නේ? මේක දෙවන භාෂාවක් කියලා මං කිව්වා. ළමයකින් අපි ලංකාවේ 11 ශ්‍රේණියේ ළමයෙක්ගේ මට්ටමක දැනුමක් බලාපොරොත්තු වෙන්නේ නැහැ මේ රටේදී. ඒතකොට දෙවන භාෂාවක් ඒක දෙමව්පියෝ තේරුම් ගත යුතුම දෙයක්. ඉංග්‍රීසි සහ සිංහල ද්විමාධ්‍ය යටතේම තමයි මේ විෂය උගන්වන්නේ. ඒ කියන්නේ ඇත්තටම කියනවා නම් පරිවර්තනය. ඔව් ඒ කියන්නේ reading, writing, listening, speech. එහෙමත් නැත්නම් කියවීම, ලිවීම, කතනය සහ ඒ වගේම සවන් දීම තුලින් ප්‍රතිචාර දැක්වීම කියන කොටස් 4 යටතේ අපි උගන්වනකොට ළමයි සිංහලෙන් පැරග්‍රාෆ් එක කියවලා ඉංග්‍රීසියෙන් උත්තර ලියන්න තියෙනවා. ඒතකොට ළමයින්ට හරි පහසුවකුත් තියෙනවා. මොකද ඔවුන් දන්නා භාෂාව වැඩිපුරම ඉංග්‍රීසි. ඒතකොට සිංහලෙන් තේරුම් අරගෙන ඉංග්‍රීසියෙන් ලියන්න හැකියාවක් තියෙනවා. ඇත්ත වශයෙන්ම. එතකොට ඒ වගේම තමයි කුඩා පන්තියේ ඉඳලා මේකට යොමු වුණ දරුවට මුල ඉඳලා ඒක ක්‍රමවත්ව අධ්‍යාපනය ලැබෙන නිසා ඔවුන්ට 11 ශ්‍රේණියේදී 12 ශ්‍රේණිය වෙනකන් ඉන්නේ නැතුව අපහසුකින් තොරව කිසිම මේ මනසට ලොකු ව්‍යාකූලත්වයක් ඇති වෙන්නේ නැතුව 11 ශ්‍රේණියේදී මේ විෂයක් වශයෙන් VCE 3 and 4 සබ්ජෙක්ට් එකක් විදියට හදාරලා ඒ අවසන් කරලා ඒ ඉහළ ලකුණු ලබා ගැනීමේ හැකියාවක් තියෙනවා. ඉතින් දෙමව්පිය විදියට ඔබ හැම වෙලේම උත්සාහ කරන්නේ තමන්ගේ දරුවන්ට ඉහළ ලකුණකට එහෙම නැත්නම් විශ්වවිද්‍යාල ප්‍රවේශයේදී වැඩි ලකුණු ලබා දෙන විෂයන් සඳහා යොමු කරන්න. ඉතින් අපි දන්නේම නැතුව අපේ මව් භාෂාවට බහුසංස්කෘතික රටක් වශයෙන් ඕස්ට්‍රේලියාවේ මේ ලබලා දීලා තියෙන වරප්‍රසාදයෙන් ප්‍රයෝජන ගන්න මේක හොඳ අවස්ථාවක් කියන බව අපි දෙමව්පියන්ට මතක් කරන්න කැමතියි. ඇත්තමයි. ඇත්ත වශයෙන්ම පහුගිය කාලේ මම හිතන්නේ හුඟක් ශිෂ්‍යෝ ලකුණු ලබා ගත්ත සිංහල විෂය හැදෑරීම තුලින් BC වලට ඒ අය විශ්වවිද්‍යාලයට උසස් වෛද්‍ය ඉංජිනේරු වගේ පාඨමාලා සඳහා තවුන් යොමු වෙන්න මේක ලොකු පිටිවහලක් වෙලා තියෙනවා. ඉතින් පුණ්‍යා කියන්නකො නැවත වාරයක් කවදාද මේ පන්ති පැවැත්වෙන්නේ මේ මධ්‍යස්ථානවල? ඔව් කවතා දීතික පාසල පවත්වන්නේ සෙනසුරාදා 9 ඉඳන් 12:20 වෙනකල්. ඒ වගේම ග්ලෙන්විලි අඟහරුවාදා දිනවල ඒක පැවැත්වෙනවා 4 ඉඳන් 6:00 වෙනකල්. හැම අඟහරුවාදා දිනයක මේක පැවැත්වෙනවා. ඔබට සෙනසුරාදා ඔබගේ දරුවා මේ සෙනසුරාදා පන්තියට දාන්න අපහසු නම් අඟහරුවාදා පන්ති ග්ලෙන්විලි දීතික පාසලේ අඟහරුවාදා පන්තියට දාන්න හවස පන්තියට පාසලෙන් පස්සේ මේක පාසල 3:00 ඉවර වෙන්නේ. මේක පටන් ගන්න 4ට. ඉතා පහසුවෙන් ඔයගලන්ට කරගෙන යන්න පුළුවන්. ඔබට වැඩි විස්තර ලබා ගන්න අවශ්‍ය නම් ඔබට පුළුවන් Victorian School of Languages වෙබ් අඩවියට පිවිසෙන්න. වික්ටෝරියානු භාෂා පාසලේ යටතේ කරන කාවතා මධ්‍යස්ථානයේ කාවතා සෙකන්ඩරි කොලෙජ් එකේ තියෙන මේ පාසලට පැමිණිලා විස්තර දැනගන්න පුළුවන්. එහෙම නැත්නම් අඟහරුවාදා දිනේදී ග්ලෙන්විලි සෙකන්ඩරි කොලෙජ් එකේ තියෙන ඒ කාර්යාලයට ගිහිලා අවශ්‍ය දැනුම ලබා ගන්නත් පුළුවන්. ඉතින් අපි බලාපොරොත්තු වෙනවා මේ හරහා ඔබේ දරුවන්ට අනාගතයේදී යහපත් තෝතැන්නක් හදලා දෙන්න ලොකු පිටිවහලක් වේවි. ඉතින් සිංහල භාෂා පාසලක් වශයෙන් ග්ලෙන්විලි සහ වික්ටෝරියා කාවතා මධ්‍යස්ථානවල ගුරුවරු වශයෙන් අපි බලාපොරොත්තු වෙනවා ඔබ ඔබේ දෙමව්පියන්ට මේ අවස්ථාව ලබා දෙවි කියලා. Abacus Solar, latest and reliable solar systems, world best panels and inverters, price beat guarantee, supervised system installation, excellent after sales service. Call 1300 852 843. Rosewood Downs Excellence in Aged Care, a modern purpose-built home available in single and double rooms with ensuite and telephone in every room. Contact Ruben and Christine on 9701 3234. Sanji Caldera Associates. With our headquarters based in Melbourne, Australia, you can locate our branch offices in Sri Lanka, Dubai, Canada and London, UK. Some of our services include skilled migration visa, family migration visa, employer sponsorship visa, temporary resident visa, business visa, tourist visa, student visa, administrative appeals tribunal review. Pursuit of excellence through tailored solutions. The science of life, traditionally known as the Ayurveda. Consultations, diagnosis and treatments are done by fully qualified Ayurvedic practitioner Dr. Sam Dasanai. Sahandro Ayurvedic Centre, best wellness experience. News Weekly is brought to you by Esden, the horse specialist. Esden Plastics Private Limited, 525 to 527 Hammond Road, Dandenong South.
ආයුබෝවන් සතියේ ප්‍රධාන ප්‍රවෘත්ති ප්‍රකාශ සමගින් මම තුෂාර ප්‍රනාන්දු. මුලින්ම අවධානය ප්‍රධාන ප්‍රවෘත්ති සිරස්තල වෙතට. වසරේ පළමු චීන සංචාරකයින් කණ්ඩායම දිවයිනට. IMF අරමුදල් මේ මාසය තුලදී ලැබෙනු ඇතැයි බලාපොරොත්තුවක්. මහ මැතිවරණයකට මෙහා ආණ්ඩු වෙනසකට විකල්පයක් නැති බව ජනපති කියයි. අයවැයෙන් වෙන්වන මුදල් ගැන මෛත්‍රීපාල සිරිසේනගෙන් පැහැදිලි කිරීමක්. ඡන්දය නොපැවැත්වුවහොත් වෙන දේ ගැන හර්ෂ කතා කරයි. චීන සංචාරකයින්ගේ පැමිණීම යළි ආරම්භ කරමින් 2023 වසරේ ශ්‍රී ලංකාවට පැමිණෙන ප්‍රථම චීන සංචාරකයින් පිරිස විශේෂ ශ්‍රී ලංකන් ගුවන් යානයකින් කටුනායක ගුවන් තොටුපළ වෙත පැමිණියා. චීන සංචාරකින් 117 දෙනෙකු දින 7ක ශ්‍රී ලංකාවේ සංචාරයක් සඳහා පැමිණි බවයි අප ප්‍රවෘත්ති වාර්තාකරු පැවසුවේ. ඔවුන් චීනයේ ග්වැන්ෂෝ සිට ශ්‍රී ලංකන් ගුවන් සේවයේ විශේෂ ගුවන් යානයක් වන UL 1881 දරන ගුවන් යානයෙන් කටුනායක ගුවන් තොටුපළ වෙත පැමිණ තිබුණා. මෙම පිරිස පිළිගැනීම සඳහා සංචාරක අමාත්‍ය හරින් ප්‍රනාන්දු විදේශ කටයුතු රාජ්‍ය අමාත්‍ය තාරක බාලසූරිය ශ්‍රී ලංකාවේ චීන තානාපති චී චං හෝන් සංචාරක ප්‍රවර්ධන කාර්යාංශයේ සභාපති චලක ගජබාහු සීමා සහිත ගුවන් තොටුපළ සහ ගුවන් සේවා සමාගමේ සභාපති විශ්‍රාමික මේජර් ජෙනරාල් ජී.ඒ. චන්ද්‍රසිරි යන මහත්වරුන් ඇතුළු විශාල පිරිසක් කටුනායක ගුවන් තොටුපළ වෙත පැමිණ සිටියා. එළඹෙන අප්‍රේල් මාස 1 වෙනිදා සිට චීනය සහ ශ්‍රී ලංකාව අතර සතියකට ගුවන් ගමන් වාර 9ක් බැගින් ශ්‍රී ලංකන් ගුවන් සේවය සහ චයිනා ඊස්ටර්න් ගුවන් සේවය විසින් ක්‍රියාත්මක කිරීමට නියමිත අතර එම ගුවන් යානා මගින් චීන සංචාරකයින් 5000ක් ශ්‍රී ලංකාවට ගෙන්වා ගැනීමට අපේක්ෂිත බවයි වාර්තා වන්නේ. අද පළවෙනි වතාවට විශේෂ ගුවන් යානාවකින් ෂෙඩියුල් කරපු එකක් නෙමෙයි විශේෂ ගුවන් යානාවක් අද සම්බන්ධ වුණේ. නමුත් අප්‍රේල් මාසේ 4 වෙනිදා සිට සතියට වාර 9ක් බැගින් නගර 3කට ෂැන්හයි බීජිං සහ ගොන්ෂු කියන නගරවල ශ්‍රී ලංකන් එයාර්ලයින්ස් චයිනා ඊස්ටර්න් එයාර්ලයින්ස් කියන චීනයේ ගුවන් යානාවත් මේ සියලු සේවාවන් ලංකාවට පටන් ගන්නට පැමිණෙනවා. ඉතින් ලොකු විශ්වාසයක් තියෙන ලංකා සංචාරක කර්මාන්තය ගොඩ දාන්න පුළුවන්. කිව්වා වගේ සංචාරකයෝ ලක්ෂ 5ක් චීනය කියන්නේ ලෝකයේ වැඩිම ජනගහනයක් ඉන්න රටක්. ඒකෙන් 10%ක් නෙමෙයි 101ක් ආවත් ලංකාවට අපේ ප්‍රශ්නේ විසඳීමේ හැකියාව අපිට තියෙනවා. ඒ නිසා සංචාරකයන්ට හොඳට සැලකීම අපේ තියෙන ලංකාවේ තියෙන ගති පැවතුම් අනුව අපි සුන්දරත්වය රැකගෙන සංචාරකයන් ඉතාමත්ම හොඳින් අපේ රට වෙනුවෙන් එන සංචාරකයන්ව පිළිගත්තොත් අපි මම හිතනවා අපේ රටේ තියෙන ආර්ථික ප්‍රශ්නට අපේ අනාගතයේ තියෙන ප්‍රශ්නට සියලු විසඳුම මේ අවුරුද්ද තුලම අපිට හොයාගැනීමේ හැකියාව තියෙනවා. ජාත්‍යන්තර මූල්‍ය අරමුදලෙන් අපේක්ෂා කරන ණය පහසුකම මෙම මාසය තුල ලැබෙනු ඇතැයි මහ බැංකුව අධිපති ආචාර්ය නන්දලාල් වීරසිංහ මහතා පවසනවා. ඔහු සඳහන් කළේ ජාත්‍යන්තර මූල්‍ය අරමුදලේ අවශ්‍යතාවයන්ට අනුකූල පූර්ව ක්‍රියාමාර්ග සියල්ල මේ වන විට ශ්‍රී ලංකාව සම්පූර්ණ කර ඇති බවයි. මහ බැංකුව අධිපතිවරයා මෙම අදහස් පළ කළේ පැවති මාධ්‍ය හමුවකදී. තවමත් උද්දමනයේ පුරෝකථනයේදී යම්කිසි ආකාරයක කලින් පුරෝකථන කරපු ආකාරයට වඩා අඩු පුරෝකථනයක් දැන් තියෙන්නේ ජාත්‍යන්තර මූල්‍ය අරමුදලේ සහ අපේ මහ බැංකුවේ පුරෝකථන දෙකම යම්කිසි ආකාරයක කලින් පුරෝකථන කරාට වඩා අඩු මට්ටමකට යනවා කියන එක දැන් අපි දෙගොල්ලම එකඟ වෙලා ඉන්නේ. නමුත් මේ මොන මට්ටමද කියන එක අතර ඒ අපේ පුරෝකථන සහ ඒගොල්ලෝ පුරෝකථන අතර වෙනසක් තියෙනවා. අපි මේ අනිත් අතට මූල්‍ය අරමුදල සමග එකඟත්වයක් තුල යම්කිසි ආකාරයක ප්‍රතිපත්තීන් රාශියක් අපේ එකඟ වෙලා හිටිය. ඒ අනුව අවසාන වශයෙන් ඒ එකඟ වේලා ක්‍රියාත්මක කිරීම ප්‍රතිපත්තිය තමයි පොලි අනුපාතය මුදල් ප්‍රතිපත්තිය මොන ස්ථානයේද තියෙන්න ඕන මේ ජාත්‍යන්තර මූල්‍ය මුදල අනුමත කිරීමට පෙර යනු අපි එකඟ වුණා. ඉදිරියේ තියෙන පුරෝකථන වල යම් කිසි වෙනසක් තිබුණත් අපි මේ අවස්ථාවේ කලින් වගේ විශාල වශයෙන් වැඩි කරන්න අවශ්‍ය නැහැ. පොලි අනුපාතයේ එකක C කින් පමණක් basis point C කින් විතර C එකකින් පමණක් වැඩි කරනවා කියන එක දාට ඇවිල්ලා අපි අද මේක වැඩි කරා. ආණ්ඩු වෙනසක් සිදු කළ හැක්කේ පාර්ලිමේන්තු මැතිවරණයකින් මිස මහපාරට බැසීමෙන් නොවන බව ජනාධිපති රනිල් වික්‍රමසිංහ මහතා පවසනවා. ඒ ත්‍රිකුණාමලය ගුවන් හමුදා කඳවුරේ පැවති අධිකාරියට පත් කැඩෙට් නිලධාරීන් විසිර යාමේ පෙළපාලියකට එක්වෙමින්. අපි එකට එකතු වෙන්නේ නැත්නම්
රට බෙදුනොත් එහෙනම් ඒකත් රටේ ඒකීය භාවයට විශාල තර්ජනයක්. තුන්වෙනුව තියෙන්නේ රටේ පාලන ආයතන. ඒ ආයතන තුලින් තමයි නීත්‍යානුකූල වැඩ කටයුතු සිදු වෙන්නේ. එකක් ජනාධිපතිතුමා හා විධායක පාර්ලිමේන්තුව ව්‍යවස්ථාදායක නීති සම්මත කිරීම, නීති සම්මත කරාන් පස්සේ නීති පසළීම, ශ්‍රේෂ්ඨාධිකරණය වගකීමක්. එහෙනම් මේ ආයතන සියල්ලම අපි ආරක්ෂා කරන්න ඕනේ. ආණ්ඩු තෝරන්නේ, ආණ්ඩු නැති කරන්නේ, වෙනස් කරන්නේ ජනතාව තෝරන පාර්ලිමේන්තුවක්. පාර්ලිමේන්තුවෙන් විතරයි ආණ්ඩුවක් වෙනස් කරන්න පුළුවන්. පාර්ලිමේන්තුවෙන් විතරයි ආණ්ඩු තෝරන්න පුළුවන්. මහපාර පාර්ලිමේන්තුවට විකල්පයක් නෙමෙයි. අපි එහෙනම් මේ ආයතන ආරක්ෂා කරන්න ඕනේ. විශේෂයෙන්ම පාර්ලිමේන්තුව. මම කැමතියි මේ ත්‍රිවිධ හමුදාව පාර්ලිමේන්තුව ගිය ජූලි මාසේ ආරක්ෂා කිරීම ගැන එයාට විශේෂයෙන් මගේ ස්තුතිය යලිත් ප්‍රකාශ කරන්න. පාර්ලිමේන්තුවක් නැත්තම් රටේට නීති සම්මත කරන්න බලයක් නැහැ. ජනතාව පීඩාවට පත් කරන ජල විදුලි ගාස්තු ඉහළ දැමීමට සහ අසාධාරණ බදුවලට විරෝධය දක්වමින් රට පුරා විරෝධතා පැවැත්වෙනවා. ආණ්ඩුවේ ක්‍රියාකලාපයෙන් රටටත් සංචාරක ක්ෂේත්‍රයටත් එහි සේවකයන්ටත් සිදුව ඇති හානිය සහ ආණ්ඩුවේ ප්‍රජාතාන්ත්‍රික විරෝධී ක්‍රියාවන්ට විරෝධය දක්වන පාට ඇතුළත් පුවරුගෙන එහිදී විරෝධතාවයේ නිරතව සිටිනු දක්නට ලැබුණා. අපි මේ විදුලියට පුස්තර කියන්නේ අපි විදුලි බිල ගෙවන්නේ නැහැ. උඹ වරෙල්ලා අපේ විදුලිය කපන්න අපි බලාගන්න මොකද කරන්න කියලා. ඒ නිසා අපි අද පෙන්නනවා මේ පාලකයන්ට අදින් පස්සේ එන්නේ විදුලිය කපන්න. රජයේ වාර්ෂික අයවැයෙන් මුදල් වෙන් කළත් එවෙන් කරන්නේ කඩදාසි වලින් මිස මුදල් වලින් නොවන බව හිටපු ජනාධිපති මෛත්‍රීපාල සිරිසේන මහතා පවසනවා. පොළොන්නරුවේදී මාධ්‍ය හමුවකදී අදහස් දක්වමින් හිටපු ජනාධිපතිවරයා මෙම අදහස් පළ කළා. අපි ලෑස්ති අපි දැන් ඉතින් අපි නාම යෝජනා දීලා දැන් කොච්චර දවස්ද අපි ඔක්කොම කරලා අපි ලෑස්ති වෙලා අපේ මැතිවරණ ව්‍යාපාරත් අපි තාම නවත්තලා නැහැ. ඊටාම හොඳින් කරගෙන යනවා. අපිට ලොකු විශ්වාසයක් තියෙනවා අපි රට වශයෙන්ම මැතිවරණ පළාත් පාලන ආයතන 285කට විතර නාම යෝජනා දීලා තියෙනවා උතුරු නැගෙනහිරත් එක්ක. ඒ අනුව අපිට බහුතරයක බලය ස්ථිර වශයෙන් මේ කියන විශ්වාසය අපේ තිබෙනවා. පළාත් පාලන මැතිවරණය කල් දැමීමට ආණ්ඩුව විසින් ක්‍රියාත්මක කරන අතනෝමතික කුමන්ත්‍රණයට එරෙහිව ගත හැකි සියලු ක්‍රියාමාර්ග ගන්නා බව සමගි ජනබලවේගයේ නායක විපක්ෂ නායක සජිත් ප්‍රේමදාස මහතා පවසනවා. නිරුත්තර රටක උත්තරය යන තේමාව යටතේ හිනිදුම පැවති ජන රැලියකට එක්වමින් ඒ මහතා මේ බව සඳහන් කළා. මතු පරම්පරාවත් ජාති ආගම් කුලමල පන්ති පක්ෂ ભેදෙන් තොරව සමගි ජන බලවේගයේ අපි බාර ගන්නවයි කියන එක මේ අවස්ථාවේ කියන්න කැමතියි. ඒ වගේම රත්නපුර දිස්ත්‍රික්කයේ මැතිවරණ කොට්ටාස 13ක ඡන්දපොළ බල ප්‍රදේශ 634ක පළාත් පාලන කොට්ටාස 249ක ග්‍රාම නිලධාරී වසම් 575ක ගම් නගර 2799ක් තිබෙනවා. මේ හැම ගමකම මේ හැම නගරයකම හැම වීදියකම හැම මාවතකම හැම නිවසකම ජීවත් වන හැම පවුලකම හැම පුරවැසියෙක්ම හැම සමාජිකයෙකුගේම ඒ වර්තමානයේ අනාගතය අපේ හදවතෙන් අපි සුරකින්නවා අපි රැකගන්නවා ඔබගේ ජන ජීවිතය ශක්තිමත් කරනවා මතු පරම්පරාව වෙනුවෙන් දායාද කළ හැකි අභිමානවත් ශක්ති සම්පන්න ප්‍රෞಢ රටක් මාතෘ භූමියක් අපි බිහි කරනවා කියමින් රක්වානේ ජනතාවට ජය වේවා. ජාත්‍යන්තර මූල්‍ය අරමුදලේ සහාය ශ්‍රී ලංකාවට ලැබෙන්නේ නම් විපක්ෂ ලෙස Taman සතුටට පත්වන බව පාර්ලිමේන්තු මන්ත්‍රී ආචාර්ය හර්ෂද සිල්වා මහතා සඳහන් කළා. එහෙත් ජනතාවගේ ප්‍රජාතන්ත්‍රවාදී අයිතිය නැති කරමින් එය සිදු කිරීමට උත්සාහ දරන්නේ නම් ඊට විරුද්ධ වන බවද මන්ත්‍රීවරයා එහිදී වැඩිදුරටත් සඳහන් කළා. කාට හරි හැකියාවක් තියෙනවා නම් ඒ හැකියාව තියෙන පුද්ගලයාට යම්කිසි මේ කාර්යභාරයක් බාර දෙන්න ඕන. එතකොට මගේ තාත්තා මේ අරක කරා මේක කරා කියලා මගේ තාත්තා නෙමෙයි. තාත්තා කරපේක තාත්තා කරා. හරි. නමුත් මම සමස්තයක් හැටියට මේක කියන්නේ.
සිස්ටම් චේන්ජ් කියන්නේ ඒක. සිංගප්පූරුවේ සාර්ථකත්වයට හේතුව මොකක්ද කියලා ඇහුවම කිව්වා වචන තුනක් MPH. පළවෙනි එක කිව්වේ මෙරිටෝක්‍රසි. හරි. සුදුස්සාට සුදුසුකම් ලබා දීම. දෙවැනි එක කිව්වේ ප්‍රැග්මැටිසම්. ඒ කියන්නේ යථාර්ථවාදී වීම. අපි යථාර්ථවාදී. අපි ජාත්‍යන්තර මූලාරමුදල සම්බන්ධයෙන් මේ එක යකෙක් රකුසෙක් එහෙම කියන්නේ විපක්ෂයේ හිටියට අපිට ඕනනම් කියන්න පුළුවන්. හැබැයි ප්‍රැග්මැටික් වෙන්න ඕනේ. අපි තැනේ හැටියට ඇනේ ගහන්න පුළුවන් වෙන්න ඕනේ. තුන honesty. හරි. honesty. හරි විවිධභාවයකින් යුතුව කටයුතු කරන්න. හරි එතකොට ඔන්න ඔය හේතු නිසා තමයි කිව්වා සිංගප්පූරුව දියුණු වුණේ. මේ සමගින් අදට නියමිත සතියේ ප්‍රධාන ප්‍රවෘත්ති ප්‍රකාශය නිමවට පත්වෙනවා. මෙම ප්‍රවෘත්ති ප්‍රකාශය නැවත නැරඹීමට ශ්‍රී ලංකා Morning Show YouTube channel වෙතට යොමු වන්න. ඔබ සැමට සුවදායි සතියක්. ආයුබෝවන්. Abacus Solar, latest and reliable solar systems, world best panels and inverters, price beat guarantee, supervised system installation, excellent after sales service. Call 1300 852 843. Rosewood Downs Excellence in Aged Care, a modern purpose-built home available in single and double rooms with ensuite and telephone in every room. Contact Ruben and Christine on 9701 3234. Sanji Caldera Associates. With our headquarters based in Melbourne, Australia, you can locate our branch offices in Sri Lanka, Dubai, Canada and London, UK. Some of our services include skilled migration visa, family migration visa, employer sponsorship visa, temporary resident visa, business visa, tourist visa, student visa, administrative appeals tribunal review. Pursuit of excellence through tailored solutions. The science of life, traditionally known as the Ayurveda. Consultations, diagnosis and treatments are done by fully qualified Ayurvedic practitioner Dr. Sam Dasanai. Sahandro Ayurvedic Center, best wellness experience. The segment that promotes Sri Lankan culture, diversity, nature and heritage is proudly sponsored by Prestige Wardrobe and Shower Screens. We bring you a special segment to promote Sri Lanka. A special thank you to Sandra and Estrid Jackson for providing us with this segment. කලන්තෑරුම් පඳුර මැද හුස්ම නොතියා ඉන්න තිබුණා. ඉතින් අද ඒ සංගීත මියුරු සංගීත සැදෑව ගැන කතා කරන්න
අපිත් එක්ක විශේෂ පුද්ගලයෙක් එකතු වෙනවා. ඒ තමයි ඉන්ද්‍රජිත් මිරිහාන. ඉන්ද්‍රජිත් මුලින්ම ශ්‍රී ලංකා මොනිටර් ෂෝ වැඩසටහනට ඔබව ආයුබෝවන් කියලා පිළිගන්නවා. පෙම් කවක්. කරුණාරත්න දියුල්ගනේ සහ ඒ වගේම ක්‍රිෂාන්ත එරන්දක මේක අපූර්ව සංහිඳියාවක්, අපූර්ව එකතුවක්. මොකද්ද මේ එකතුව පෙම් කවක් එක්ක තියෙන බැඳීම? ඔය ඇත්තටම මේ දෙන්නම රජරට පුරවරෙන් පැවතෙන ශිල්පීන් දෙන්නේ. ඔව්. ඒ වගේම අපිට රජරට පුරවරේ වේ සංගීත ශිල්පීන් ගැන කතා කරපුවාම අපිට මතක් වෙන අපේ ආදරණීය සංගීතපති කපුගේතුමන්. අනිවාර්යයෙන්. ඉතින් මේ දෙන්නත් කපුගේතුමන්ගේ පෝෂණය ලැබූ ශිල්පීන් දෙපළක්. ඔව්. ඉතින් අපි මේ ප්‍රසංගය ගැන සාකච්ඡා කරනකොට අපි තීරණය කළා දෙවුල්ගනේ ශූරින් සමග ක්‍රිෂාන්ත එරන්දක මේ රජරට පුරවෙන් පැවතෙන ආදරණීය කටහඬවල් දෙකක්. ඉතින් ඔවුන් දෙන්න ගෙනහම අපිට හොඳ ප්‍රසංගයක් අපේ රසිකයින්ට ලබා දෙන්න පුළුවන්. මම හිතන්නේ ඒක නිකන් භාවනාවක් වගේ සමවැදිලා මිනිස්සුන්ට රස විඳින්න පුළුවන් මියුරු සංගීත සඳහාවක් වේවි. ඉතින් කියන්නකො බලන්න දැන් එදාට එන ප්‍රේක්ෂකයන්ට මොන වගේ අපූර්ව අත්දැකීමක් ලබා ගන්න අවස්ථාව ඔබ ලබා දෙන්නද බලාපොරොත්තු වෙන්නේ? ඔය ඇත්තට මේ දෙපළම ගායනා කරලා තියෙන බොහොම ආදර ගීත. අනිවාර්යයෙන්. මේ ඒ වගේම තමයි ආදරය සහ විරහව. ආදරය සහ විරහව. ඔය දෙකම ඉතින් හරි සුන්දරයි. අනිවාර්යයෙන්. සමහරවිට මම හිතන්නේ ආදරයට වැඩිය විරහව සුන්දරයි. ඔව්. ඒ ගැන ඔය ගීතවල මේ මම හිතන්නේ බෙහෙවින්ම මේ අපේ දියුල්ගනේ මහත්තයාගේ ගීතවල ඒ හැම ගීතයකම වගේ ඒ සලකුණ තියෙනවා හැමතැනම. ඔව්. ඉතින් තව දෙයක් තමයි මේ දියුල්ගනේ ශිල්පියාණන් ගැන කතා කරාම ඔහු ගායනා කරලා තියෙන ගීත අපි හිතමු 100ක් ගායනා කරා කියලා. ওই 100න් ගීත 90ක් 95ක්ම මිනිස්සු අතරට ගිය ගීත. අනිවාර්යයෙන්. දැන් සමහර ගායන ශිල්පීන්ගේ ගීත 14ක් තමයි මිනිස්සු දන්නේ. ඔව්. හැබැයි මේ රසිකයන් අනන්‍යතාවය ඔවුන් රඳවගෙන ඉන්නේ. මොකද ඔහුගේ හඬ ඒක බොහොම භාවනාවක් වගේ හඬක්. ඔව්. ඉතින් මම හිතනවා එදාට මේ ප්‍රේක්ෂකයින්ට හොඳ අත්දැකීමක් ලබා ගන්න පුළුවන්. ඉතින් මේ දෙපළ එදාට ඉදිරිපත් කරන ගීත තෝරා ගැනීමේදී ඔබ යම්කිසි විශේෂත්වයක් දැක්වුවද? මෙවැනි ගීත තනිකර මේ වචන මුල් වෙච්ච ගීත. ඔව්. ඉතින් ඒ ගීතවල භාවය සහ ඒ වචන හොඳට මිනිස්සුන්ට ඇහෙන්න ඕනේ. ඉතින් මම පරිස්සම් වෙනවා මේක සංගීතය කිරීමේදී ඔවුන්ගේ කටහඬවල් මනාව ඇහෙන්නත් සංගීතයේ ഘോഷාකාරී නොවෙන්නත් ඒ වගේම තමයි මට වාදනයේට ඉන්න අපේ ඩීඩී ගුණසේන මාස්ටර්. ඩීඩී ගුණසේන මාස්ටර් කියන්නේ ප්‍රවීණ ප්‍රවීණත් වගේම මේ ගීතේ මේ ගීතවල මුල් පටිගත කිරීමට වයලින් වාදනය කරපු ශිල්පියෙක්. ඉතින් අපිට ඔහුත් අපිට වැඩ කරන එක භාග්‍යයක්. ඉතින් හැමතිස්සෙම මේ ප්‍රසංගය මට සංගීත පැත්තෙන් තව කවුද සම්බන්ධ වෙන්නේ? මෙල්බර්න් වල ඉන්න ප්‍රවීණතම ශිල්පීන් සම්බන්ධ වෙනවා. ජූඩ් අයියා, කැමරන් අයියා, සියලුම දෙනා සම්බන්ධ වෙනවා. හොඳයි. අපිට කියන්නකො කවදා කොතැනකදීද මේ විවිධ ප්‍රසංගය පැවැත්වෙන්නේ? මාර්තු 18 වෙනිදා. ඔව්. සවස් 6:30ට. සවස් 6:30ට ගම හරියටම 6:30ට පටන් ගන්නවා. පැවැත්වෙන්නේ හන්ටින් ටවර් performing arts center එකේ මවුන්ට් ඔයවලි. ඔව්. ඊට හොඳ ශාලාවක්. ඔව්. ප්‍රවේශ පත්‍ර මිලදී ගන්න පුළුවන් ඔස්නිවුස් ලංකා වෙබ්සයිට් එකෙන්. හොඳයි. ඉතින් අපි බලාපොරොත්තු වෙනවා මේක මේ පෙම් කවක් ඇත්තටම කවියක් භාවනාවක් වගේ මේ තියෙන සංගීත සුන්දර සංගීත සැදෑව සාර්ථක වේවා කියලා ශ්‍රී ලංකා මොනිටර් ෂෝ වැඩසටහන මගින් අපි ඔබට ප්‍රාර්ථනා කරන ගමන්ම ප්‍රේක්ෂකයන්ට අපි ආරාධනා කරනවා මේ වැඩසටහනට ඔබත් සහභාගී වෙන්න බලාපොරොත්තුෙන් සිටි ඔබේ හිතේ කාවැදුණු ගීත රැසක් එදාට ඔබට සමවදින්නට අවස්ථාව ලැබෙවි. ඔබ සැමට අපි ආරාධනා කරනවා ඒ වැඩසටහන නරඹන්නට පැමිණෙන්න කියලා. ඉතින් ඉන්ද්‍රජිත් බොහොම ස්තුතියි අපිත් සමග සම්බන්ධ වුණාට. බොහොම ස්තුතියි අපිට මේ වැඩසටහනට ආරාධනා කිරීම සම්බන්ධව. මාර්තු මාසේ 18 වෙනිදා තමයි අපේ පළමු ප්‍රසංගය මෙල්බර්න් නගරේ කෙරෙන්නේ. ලියූ කවි පද 1000ක් අතරේ ලියා ගන්නට බැරිව ලතවුණු එකම එක දිග පුංචි කවියක් තවම ලියනවා මං තවම ලියනවා මං. Hi, today we're going to do something easy to do at home, which is prawn and mustard with coconut cream. So let's go through the ingredients. I've got some prawn nice and clean, garlic, mustard cream,
pepper, salt, sliced chili, not very hot, coconut cream, spring onion, turmeric, chopped spring onion, and some onion, white onion. So cooking dishes like this more like very simple, easy, and you have to have a nice clean pan, but try to get a thick bottom pan. And then the pan needs to be clean, it needs to be hot before start cooking. So I got some oil. I can use butter here, you know, like a bit of butter wouldn't be nice. So, and then my onion, so you just need to have a little bit of color. So make sure that oil is hot enough. Oil is now hot. And the prawn goes. A bit of mustard, bit of pepper, turmeric, and now look. So you can see the pan is very hot. They cook only few minutes. They're all cooked nicely. Look at that. Now I'm going to add my coconut cream. Look. See? It's beautiful coconut cream. And the chilies. They're not hot. They look nice. So I'm going to add that. Now it's time to put a little bit of garlic in the side. I want to have a fresh garlic taste. That's why I didn't put it before. With prawn, otherwise it's get burned in that pot. There you go. So you can see, so simple. And my last ingredient is the spring onion, just the green color, and the spring onion chop goes in to get the flavor. Look at that. It's just a simple dish. Now finish up with a bit of salt. Look at it. It took less than 10 minutes to cook this dish. Excuse that beautiful yellows, colors all there nicely. Simple. Prawn cannot cook and keep for a long time. It gets rubbery. There you go. Not much in there. Nice beautiful prawns. I don't like when you cook prawn, you put so many other ingredients to it to make volume. So look at that. So you see, that's very easy. Simple as anybody can cook. All the ingredient has to be there. Pan need to be hot. Bang, bang, bang. All in within 10 minutes. Your dish is ready. But make sure when the dish is ready, it has to go to the table very quickly. So that's where the crunchiness and all the beautiful flavors get to your mouth straight away. So that's all for the day. We see you again with a new recipe next week. Bye for now. We're going to do a song that was made very famous by my late uncle, called A Little Bit of Soap. A little bit of soap will wash away the perfume from my face. A little bit of soap will never, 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 never begin to take away the pain that I feel as I go through the lonely years. A little bit of soap will never wash away my tears. A little bit of soap will take away the powder from my chin. A little bit of soap will never, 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 never begin. Take away the pain that I feel as I go through the lonely years. A little bit of soap will never wash away my tears. Now have you heard, when love begins to die, it leaves someone to cry the night and day, just like a bird that left the robin's nest.
just like all the rest. You flew away with just a little bit of soap. We'll wash away the perfume eventually. A little bit of soap will never take away the memory of your name in the night as I go through the lonely years. A little bit of soap will never wash away my tears. A little bit of soap will never wash away my tears. Let's do one more. A little bit of soap will never wash away my tears. Oh yeah, replay 6, ladies and gentlemen. Put your hands together for them, please. එරපදුමල් පෝදින කෝකිල වසන්තේ මෙවරත් මෙල්බන් බක් මහවුලෙල. අප්‍රේල් දෙවන ඉරිදා ඩැන්ටිනොම් ක්‍රීඩාංගණයේ පෙරවරුණාවේ සිට ශ්‍රී ලංකා මෝර්නිං ෂෝ channel 31 නාලිකාවෙන් සජීවීව නරඹන්න ඔබටත් අවස්ථාව. සංවිධානය ශ්‍රී ලංකා ජර්මානු කාර්මික අභ්‍යාස ආයතනයේ ආදි ශිෂ්‍ය සංගමය. Abacus Solar, latest and reliable solar systems, world best panels and inverters, price beat guarantee, supervised system installation, excellent after sales service. Call 1300 852 843. Rosewood Downs Excellence in Aged Care, a modern purpose-built home available in single and double rooms with ensuite and telephone in every room. Contact Ruben and Christine on 9701 3234. Sanji Caldera Associates. With our headquarters based in Melbourne, Australia, you can locate our branch offices in Sri Lanka, Dubai, Canada and London, UK. Some of our services include skilled migration visa, family migration visa, employer sponsorship visa, temporary resident visa, business visa, tourist visa, student visa, administrative appeals tribunal review. Pursuit of excellence through tailored solutions. The science of life, traditionally known as the Ayurveda. Consultations, diagnosis and treatments are done by fully qualified Ayurvedic practitioner Dr. Sam Dasanai. Sahandro Ayurvedic Center, best wellness experience. Welcome to another episode of the fascinating world of birds, where today I'm joined with the keen bird enthusiast, Chanith Wijeratna, and he'll be discussing yet another bird species with us today. Welcome, Chanith. Thank you for having me. Of course. So, Chanith, can you explain to us and our viewers about the stilt today? Well, the stilt is a species of wader. You remember from a few weeks ago I discussed stints, which are also a wader. However, unlike stilts don't migrate. They're here all year round. The stilt is a very lanky-looking bird with long bubblegum pink legs and blackish wings and a black pattern on the back of its neck. Are they a small bird, a large bird? Medium-sized, I would say. Definitely much bigger than a stint. Mm-hmm. The interesting thing about stilts, yet again, comes down to subspecies. Now, in the bird world, there's this thing called splitting. This is when two subspecies that were previously not thought genetically distinct enough to be species get split into separate species. So, for instance, if those white-backed magpies I mentioned and the black-backed magpies I mentioned earlier as well were found to be different enough to constitute separate species, we would have a taxonomist say, well, they'd write up a paper and it would argue that a split would be needed. And then one of the main bird listing the sort of main lists people go by, and then the lists would adopt that split, depending on whether or not they thought it was valid. Anyway, long story short, the subspecies of the stilt got split, and the stilt previously was known as the black-winged stilt, a very widespread bird found over much of Asia, Europe, Africa, pretty much everywhere. What is the best place to spot these stilts in Melbourne? Well, there's a lot of good places, pretty much everywhere around. Altona is quite good. There's a place called the Skeleton Creek Boardwalk. Mm-hmm. The really interesting thing about the stilt that I want to mention, though, has a bit more to do with that split. So you see, when they split the stilts, our stilts here became white-headed or pied stilts, and the Asian stilts became black-winged stilts.
The subspecies for stilt do look different, but the young stilts can be quite tricky. Now, back in Sri Lanka, a few years ago, something quite interesting happened. Black-winged stilts are very well known from Sri Lanka, but in a few of the wetlands, people started noticing stilts that looked weirdly like our white-headed stilts. This is despite the fact that, as you can imagine, the distribution for white-headed stilts stops quite a while before Sri Lanka. Yeah. What happened eventually was people took more and more looks at these birds, trying to judge if they were true white-headed stilts, if there was some sort of bizarre migration. Unfortunately, the truth is far less interesting. It turns out the stilts people were seeing in Sri Lanka were just aberrant juvenile stilts, and because of how similar the young birds look, they just happen to look a lot like our stilts, causing the confusion. I see. Now, you've explained that there's physical differences between these stilts. Are there behavioural differences too? So sometimes when species are split, it's due to behavioural differences or differences in song. For instance, the western whistler and golden whistler in this state were split, and one of the factors that makes them different is they sing differently, they live in different habitats, but unfortunately it's not really like that for stilts at all. It's pretty much range and appearance that are different. And genetics, apparently. Of course. That's remarkable. Well, from this segment, I've learned so much about stilts, and I'm sure our viewers at home have as well. Thank you for joining with us today, Chanith. Thank you. That brings us to the end of this segment. Join us again next week for some more fascinating information about birdwatching. Thank you. Good morning. I am Tissa Vijayratna, neurologist from Melbourne. Thank you for joining us to enjoy yet another episode of Brain Health for All. As promised, today I'm going to talk about what investigations that you may need to go through if your doctor felt that you had a TIA or mini stroke. Now, the main investigations that you may need to go through depend on the side of the stroke. When I say side of the stroke, you may recall that we talked about the blood supply to the brain in a previous episode. We told that there are two blood vessels supplying blood to the brain from the front of the head. They go through your neck, like this area. These are known as internal carotid arteries. Then there are two main blood vessels that are coming from your back. They are known as vertebral arteries. So these four blood vessels inside the brain make a little circle. This circle is known as circle of Willis. Interestingly, almost 80% of the blood supply to the brain indeed come from the front blood vessels in the neck, internal carotid arteries. 20% of the blood supply come from the back blood vessels, vertebral arteries. So one of the key tests that we do in transient ischemic attack is we wanted to know about these blood vessels, but we also wanted to know about the brain. Although TIA should not really show any changes in the brain, we must get a brain scan. We must get a scan in the blood vessel supplying the neck also, in particular if we suspect the TIA or the mini stroke is coming from one of the front blood vessels. So brain scan, neck scan, that's mandatory. We are also interested in a series of blood tests. We wanted to know the blood sugar level. We wanted to know the diabetes status. We wanted to know your simple blood counts. These are known as white cells, red cells, platelets, etc. Takes only few minutes to do. We also wanted to know how your kidneys are functioning, as some of the medication that we want to use would need this piece of information. Another critical important thing is we wanted to know about your heart rhythm and heart status. In particular, we wanted to know whether your pulse is beating regularly or whether your pulse is beating irregularly. This is because there is a condition called atrial fibrillation or irregular heartbeat that is a big risk for stroke.
So we are very interested in noticing this. There are multiple ways to test for this, checking your pulse, using doctor's fingers, doing a heart rhythm, which is known as ECG, that many of you would have already had, and doing a 24-hour recording of your heart rate monitoring, which is known as Holter monitoring, or even more long-term recording, which is known as a loop recorder, where we could insert a little chip under your skin and monitor your heart rate over a 2-3 year period. Then we also do an ultrasound scan of your heart to look at structural problems of your heart that could cause or contribute to mini stroke or transient ischemic attack. We are also interested in your blood pressure status also. So all these things that I mentioned give us an opportunity to manipulate, modify, and prevent you from having a stroke. That is your blood pressure, heart rhythm, your blood sugar, cholesterol level, whether you have high level of bad cholesterol, low levels of good cholesterol, high levels of triglyceride, etc. We are also interested in any underlying sleep disorders that might contribute to this also. Although these two things are not investigations, we are particularly interested in your smoking status and alcohol status. As I said before, we don't like people to smoke, we don't like people to take alcohol, because both are risk factors for mini strokes and strokes. So the tests that your doctors are going to do are there for them to decide which risk factor has contributed you to have that mini stroke, and then they would come up with a strategy to modify that so that your stroke can be prevented. Let's say you had a mini stroke and your doctor couldn't find any of these risk factors. You have perfect blood pressure, your heart rhythm is perfectly normal, all the heart tests are normal, absolutely no risk factor for you to have a mini stroke, yet you had a mini stroke. Your doctor would still prescribe you with 2 or 3 new medications for you to take home with. One of them would be a small dose of a blood thinning tablet, one of them would be a small dose of a blood pressure tablet, one of them would be a small dose of a cholesterol lowering tablet. This is irrespective of the fact that none of these things are abnormal in your case to begin with. The reason that your doctor wanted you to take them for the rest of your life is we have ample amount of research work to show that modifying these 3 things and adding these 3 chemicals would reduce your risk of having a major stroke from 80%. That would help you to reduce your dementia risk from about 30% also. So when you are being diagnosed as having a TIA, irrespective of those risk factors being normal, if your doctors prescribe these 3 medications, remember that you are going to take them for the rest of your life, as that would protect you from having another stroke for the rest of your life with 80% assurance. So I hope the little discussion that we did today on transient ischemic attack investigations have enlightened you why doctors are doing certain things and why doctors are prescribing you with certain things even without you having blood pressure, cholesterol lowering problems, etc., as they are going to give you better brain health and quality neurology. Now, as a take-home message, I told you only about 3 chemicals that your doctors are going to introduce you to protect you and give you better brain health. Remember, every time when you take a smoke, you basically insert about 7,000 very bad chemicals into your body, including vaping. That's why smoking is horribly bad, and we as doctors, we really can't do much if you continue to smoke, as we really can't prescribe you with 6,000 chemicals, as 3 chemicals might even give you some side effects. Imagine that we coming up to you with a large number of chemicals to counterattack. So if you had a mini stroke or angina or any problem in your blood vessels,
please keep well away from smoking. If you don't have them, or if you haven't had them, keep away from smoking also. That would avoid you from having those disorders ever again. Thank you for listening. Thank you for watching. Take care, stay safe and stay well. එරපොදුමල් බෝධන කෝකිල වසන්තේ මෙවරත් මෙල්බන් බක් මහවුලෙල. අප්‍රේල් දෙවන ඉරිදා ඩැන්ටිනොම් ක්‍රීඩාංගණයේ පෙරවරුණාවේ සිට ශ්‍රී ලංකා මෝර්නිං ෂෝ channel 31 නාලිකාවෙන් සජීවීව නරඹන්න ඔබටත් අවස්ථාව. සංවිධානය ශ්‍රී ලංකා ජර්මානු කාර්මික අභ්‍යාස ආයතනයේ ආදි ශිෂ්‍ය සංගමය.